lebang di pasir. Kalau Bu, aduh. Gusti Patih kan nak seneng aja maci gending. Heeh. Mbok magending Iluh Narta. Basanin. Oh, misi masanin. Mara cocok. Nah, nah. Yang paling dueg masanin. Oh, bisa nak Nyai Narta bisa. Bisa masanin bisa. Bahasa rujak bisa, bahasa rajang bisa. Bama. Aman tuarane. Ngartos lengah. Oh, maksudnya ngartian. Oh, ngartian. Oh, nah, nah. Pemana ajain jak memek. Oh. Nah. Ya, ya. Memek ngajain. Iya, ajum nanti Nyai ngelah memek. Ini goban panakne keke, goban memene. Aduh. Nu hidup memenya ini nu. Anu Gusti Patih nu. Bang, gelah nyilih me. Adi apa sih Gusti Patih? Karpotrek memenya ini. Oh, artine cetak pang terkenal. Sing. Men. Kar kaon merek kerupuk sile sawi. Aduh. Magending, magending. Nah, nah, dong magending. Nah, yang Narta. Ayah. Nah, nah. Nak Gusti Patih ngendeng. Yo. Aman bagus. Bong deh, ne magending. Pirengang lo. Nah. Nah. Duh, datan pasir. Nadyan sasaring kasa ring guna widya wicaksana. Dueg, Nyai, dueg. Bulan depan menek gajihnya ini. Iya, suksma Gusti Patih. Kuda Nyai magajih ya nih. 500 tali. Bedik gati. Menek bulan depan. Kuda Nyai nih. 500 tali. Bulan depan dadi 150 den beliau. Pait di polone. Wah. Nah dong, artos ake. Oh, payu ngartos. Payu. Nah, nah. Yang ngartos. Nah. Kemana aja ini? Nah, nah. Pang meneh masih gaji. Tapi ampunang 150 nggih. Nah, heeh. Dia Nyai bisa narden nih, cekap penekang masih gajinya ini. Sangkan Gusti Patih. Sajaan. Yes. Kuda, kuda Gusti Patih. Nah, pokoknya binjep hitungan tuh Nyai ini pipis deh. Kecere deh matane. Tiang ngartos. Nah. Gusti Patih nguden. Kemana jaine? Memek ngajain. Ben cepok memek ngajak kesemsemang ya ditu. Tiang ngartos. Nah, ngalin. Ada ngeleak ya ini. Ada bisi kedek loh. Iya, jangan kedek, pang mawibawa. Oh, ya, Gusti Patih. Pangasak, pangasak. Oh, bener. Gamelan. Oh. Apa nih, wih? Ya, apa macam-macam nih, ya. No. Wih, Gusti Patih. Hah? Wih, wih, wih. Hah? Macam-macam be Nyai macai gitu nih. No. Nyegut Nyai kan. Gusti Patih, Gusti Patih. Hah? Tapi ngajak mini pom. Oke, mini pom, siap. No, ayo, no. Ayo, ayo. Melang-melang ngomong geboge, Nyai. Hah? Gaul gati asane Gusti Patih. Ngoyong jaya, ngoyong jaya. Isi kacamata selem patih jak iluh. Ngoyong jaya nih, kuluk gelah, kuluk kesayangan nih, Mama. Oh, jaya wastane. Jaya adane. Oh, jaya. Mas sekolah nih tamatan SMA, Nyai, Mama. Jaya, jaya. Oh, oh. Gusti Patih. Hah? Nika wastane Jaya. Jaya. Luung adan kulukne Gusti Patih. Oh, oh. Gusti Patih Gus Temblek adane. Ngoyong, ngoyong. Oh, sabar, sabar, sabar. Tamat SMA. Tamat SMA kulukne. Oh, wih, napi istimewane Gusti Patih? Wih, mamane den len nih, Nyai. Wih. Semengan puyung hai sama mamane. Wih, lo masakan Cina dulu. Oh. Chinese food. Oh, haine ilang puyung den ama. Yen peteng capcay. Capcay. Caine ilang cap den ama. Sing amah-amah kuluke. Oh, cocok be SMA lo. Iya, tuh. Sing man apa? Jaya, jaya. Op, op. Oh, jaya. Op. Wih. Oh, ping kuda kaukin. Ping amonto to masaut. Oh, coba ya, Bang, Gusti. Coba, Nyai. Jaya, jaya, jaya. Hah? Cuitné, Nyai. Cuitné, Nyai. Wih. Bener tuh, Nyai. Oh, nawegang Gusti Patih. Yén asu duéné tamat SMA. Oh, nah. Wih, men Gusti Patih tamat ring dija? SD. Ya, di matakon kéto. Dan tang uning men asuné manten SMA. Heeh. Yén asu SMA, nah minimal Gusti Patih S2. S2. Wih, kalah Gusti Patih. Oh, kalah. Oh, yang dia tamatan S3. Oh, iya, S3. Oh, S3. S3. Apa tuh? SD, SMP, suud. Eh, mau telepon. Jaya, bos mau rokok. Wih, wih, tumben apa kuluk ngaba kompék. Marlboro, Bos. Wih, bisa mau potong kuluké. So ngomong, Gus Patih. Bisa. Eh, jani kéné malu. Koréké dija, Jaya, koréké? Oh. Wih. Ayo, pang santai. Oh, artinya pang santai. Oh, oh. Marlboro. Ada pengawal, Gusti Patih. Bener, oh, oh. Anjing yang mengerti. Oh, oh, oh. Eh, duran, duran, Gusti Patih. Beten, beten. Kéné asuné, Gusti Patih. Eh, mundurang deh, mundurang, mundurang. Oh. Oké, kéné. Nagih ungkabang bunguté deh. Ada-ada bungut ungkaban. Iya, aja deh, Bu. Aduh. Eh, jani ngayah badan lungan, bener geruduk macanda. Nyai ngigel. Sira ngigel? Nyai ngigel, né Jaya kal korang ngendangin né. Wih, wih. Bisa makadang kula Gustiné. Tamatan SMA. Oh, SMA. Nyai sing nawang apa, Buren? Nah, nah, né makendang Jaya, Nyai ngigel. Ngigel napi, Gusti Patih? Jauk manis. Eh, oh. Adi jauk manis? Nyai cocok ngigel jauk manis, ini potongan. Iya, ya, cocokan Gusti Patih. Ada gitu? Oh, patuh, patuh. Apané? Bunguté. Ini ada kesempatannya, Nyai. Oh, tiang ngigel jauk manis. Ngigel jauk manis. Oh, nah. Ini ada makanan. Wih, Jaya makendang, oh. Dini, dini laku, Jaya. Den, den, den. Jaya makendang. Makendang. Wih, wih. Kacamata. Nah. Wih, gaul ti. Nén, nén, sing nyak, nén, nén, no konen. Aduh, Gusti Patih. Adi gudik tunas kuluké. Pelih ake ngayuang ugané. Ayo, aduh. Adi anak kadénang yéh tuh mau ada ember, no. Ada air keras pola. Lubaran bu nasné. Nah, dong mulai. Jauk manis. Oke. Oke, jauk manis. Oke. Eh, kisi tuh. Men uli muka, uli belakang, uli. Sing digantiné duet tuh, jak dadua. Oh, duet. Pas gerudugan tuh. Oh, pas gerabak gerubuk, gerabak gerubuk gitu jak dua. Pas kéngkén tuh. Duet. Oh, duet. Oh, nah, nah. Nih, nah, nah. Jauk manis. Tes malu nih, Nyai. Nah. Ngagem, ngagem. Giginé pesuap. Giginé kena loh, nak jauk. Ah. Nah. Cocok. Cocok. Wih. Tadi injekin kula awaké. Tadi kait-kait. Nyai sing nawang apa, Nyai? Ampura, Gusti Patih. Man. Nak ningalin di TV-TV né tuh. Mémé masih ngorain, ama ngigel jauk manis, nak misi ngenjekin gitu. Itu naké batisné njekin. Menapa nih? Kendangné igisané ces gitu. Oh, gitu. Makan batisné. Oh, pelih lu. Oh, bener, bakal. Naké batisné jejeken. Oh, batisné sih. Lengarné jejek. Wih, ben ngerasang ya. Jumunin. Jumunin. Oh, iya. Iya. Ah, bani, bani, bani. Eh, Jaya. Aku lo brengsek niki. Tuh nyegut, Nyai, demam berdarah, Nyai. Sing nawang kuluk sakti, Nyai, ini kuluk multifungsi nih. Aduh, bahkan sekenang aja. Aget sing nyotot poloné. Aduh. Sing cocok. Oh, sing cocok. Ané lén jani aturang. Guci Patih bes jauk manis. Sawiréhné di Tabanan sing itu. Oh, oh. Kan dini lahirnya tari oleg Tamulilingan. Oh, benar. Maestro Bapak Mario sing itu. Oh, oh. Tuh jani tampilan ini. Oh, oleg Tamulilingan. Oh, nyai ngigel oleg lah muaninin. Oh, Guci Patih muaninin. Oh, nah. Nah, nah, nah. Tuh jani masker. Néné, Guci Patih. Nih, apa? Niki Silih kepet. Muanin oleg. Muanin oleg. Ui. Apa lantuk tuh nasi Guci Patih? Aget galang nih. Yén peteng kepedemang asing. Sorry, sorry, Mas. Aduh. Jani ngigel. Ah, jadi. Lalu, yang dari MC. Oh, misi MC. MC. Hadirin yang berbahagia, inilah dia persembahan dari Bondres Dwi Mekar Singaraja, sebuah tari Dewa Kidul, tari Oleg Tamulilingan. Eh, Lueng. Hah? Amun Mike Tyson lakar tampil bareng gitu. Nah, nah, nah. Lembut nak lo. Nah. Mulai. Jani ngigel. Ah. Oh. Makoné jani. Kondén asal bamunyi binjek cereret, cereret, nyet, marung mulai. Apa munyi, Cok? Busan, bungut. Hidup marung ngamelanya. Aduh, belum pagen asih. Munyi. Aget sing tingalina. Kéngkén, kéngkén. Kéngkén, kéngkén. Ah. Ejek bangun. Yes. Hampir kena lu. Bapak kéngkén, bapak. Bertahan lu, bertahan, bertahan. Bertahan. Apa, eh? Ini. Bahaya nih, bahaya. Satu. Dua. Bangun, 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 bangun. Eh, kenanya ini. Eh, di matukar. Adi ya kangkang kongkong. Aduh. Adi, nyai ngongkong. Uluké bisa masih mémé, mémé. Aduh, Gusti Patih, wah. Aduh, eh, abang lu bandone. Mai, mai. Makanya. Adi, eh, malah mesti kelimpik kok nyai. Eh, liu semetoné ngaturang ayah. Nah, nah. Nyai ngantiang dini nah. Nah. Gelah ke puri lu tuh, gelah ke puri. Ini Gusti Patih. Main apa, Bang? Ini selalu kerupuknya. Bungut kerupuk. Eh, bandone lengah. Sakit, Bang, cangé. Aduh, eh, payu ngalih tukang pijet. Dija omang ibi sanja, alé mulih tusing ada. Beli ngojog ka balé daja, ngomong jak calon matua, sambilang ngebang peta. Ibi sanja yang melali beli, yang luas ke kota Bangli. Mererot ajang bojuli, megagapan jaja uli, sambilang nyelek. Eh, eh. Adi kéto gendingan. Adi rusuh gendingannya ini. Lekang kén semetoné di Tabanan. Anak lirik laguné sing kéto. Ibi Di saja yang melali beli, yang luas ke kota Bangli. Mererot ajak Mbok Juli, megap-gapan jaja uli, sambilang nyelek remote TV. Oh, aduh. Abah yang mau kiken monas. Itu saja yang. Nah. Malah semangatnya megadang mecepol tendasnya. Wih, Pak. Cang. Wih, adi muncul umbul-umbul lawan. Aduh, Bapak, eh. Panak beduda. Sing muncul umbul-umbul. Né madan udang misi sinyal. Misi baterai nih. Wih, misi sinyal. Oh, tuh, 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 ante. Lamun seandainya ngalih Tabanan, Tabanan Tanah Lot, oh, jog dini berbenang menek ya. Oh, menek. Oh. Munyi ya, Pak, misi munyi. Lamun ngalih Belayu, dat. Nah, di sekitar itu mau Belayu nih. Oh, ya. Belayu. Ah, ngerti, ngerti. Yang lamun ngalih Badung, cek. Nah, sekitar itu Badung nih. Oh, Badung. Ngalih Banyuwangi, kiri jang bedek. Cek. Nah, itu Banyuwangi nih. Oh. Pak, Pak, negara, negara. Mé negara dan sekitarnya nih, beya. Oh, ya, apa kamu? Men yén ngalih pupuan, pupuan. Ija pupuané. Aduh. Apa sing tepuk tak gelang, Den? Wih. Aduh, Bapak. Engké coba. Bapak ini. Icang semangat atuh li Buleleng. Ané ngranang semangat. Ané ngranang semangat icang pang taén ke Tabanan Tanah Lot. Oh, oh. Kalau ngantek di Beringkit icang bingung busan. Wih, bingung, Bapak. Oh, sing taén ke Tanah Lot. Oh. Begitu suécan Widi di muka peken Beringkité, ada nak luh. Oh. Oh, begitu nyuun banten nyingal panak. Oh. Ketakonin swastiastu, Bu. Oh. Kéné beli mané nyuun banten nyingal panak. Begitu. Tiang matur pitakén ring dija marginé ke Tanah Lot. Oh. Masaut ibué sambilanga nyuun banten, drika, Pak, drika. Agak diraméné yang disungi cekek. Jang. Padahal lagi kayak tahu ibu itu. Man, kayak gitu. Borain alamat, Heeh. Balas kebaikan dengan kebaikan. Kayak gitu. Ini yang lagi nyautin, susah mau, susah mau. Nyai milu, mapalu ya, anu. Adik kemalu ya. Terima kasih, terima kasih. Nggih. Aduh. Dalam rangka festival ring Tanah Lot, Heeh. Tiang sebagai penyanyi baru, wih, mangda polih ngaturang ayah aja bos niki. Oh, bapaknya penyanyi. Yang penyanyi niki mareng angkor. Ole, ale, kelale, langsung. Hidup, hidup. Apa nih, apa nih? Korban linu les nih. Oh, rahajeng rauh, Pak. Ngelah céléng, ngelem. Apa céléng? Timpalé nih, timpalé. Timpalé. Oh. Oleh, oleh. Pak, ajak ngomong, Pak, ajak ngomong, Pak, yang takut, Pak. Om Swastiastu, pergi nih lacur gati nih. Duh. Jalannya rograg. Nyep-nyep bayarnya, Pak. Rahajeng wengi, rahajeng rauh, semeton saking napi, Pak? Sorry nah. Icang marang ati teke. Udiang main ngaleng-ngaleng. Di poleng celana, celana rograg lah kan angon. Ale, ale, telale, la, bum. Aduh. Kéto, Nyai. Oh, dagang ale-ale nih. Adi kaplangin tendas nih. Borain timpalé jumah nih. Ayolah, timpalé. Iya, nak sarap. Oh, sarap. Oh, udah bubungotné ale, ale, telale, lapung. Aman bepung, gabuak gitu. Oh. Oh, pang pedikan mah betul. Nyai ngajak ngomong yang pang abuagin, nah. Oh, nah, nah. Ajak ngomong. Nah, nah, nah. Nyai mana sing nawang apa? Gitu. Betawang timpal teke. Arasé, oh, Om Swastiastu. Oh, gitu. Adi ngelempang, Nyai. Ale, ale, telale, la. Aduh. Pas keras, Nyai. Itu. Wih, balik kesempatan, boleh ngelangsung. Iya, Pak. Pedal besi wah, akeh lah. Wih. Belek, belek, besi ni belek. Padahal besi, besi ni. Sorry, sorry, Pak. Mana undang dong apa lagi? Belor. Dalam rangka dalam, ondén. Ondén. Pak, ondén, Pak. Ama permisi ale, ale, tu lale lapung kabuang. Oh, tu ondén. Mara kamu lagi. Jumuna, jumuna. Dalam rangka Tanah Lot Festival, de iraga saling lempang gitu. Lawe, lawe. Apalagi banyak anak kecil yang menonton. Nyai, mana sih nama apa, Nyai? Ale, ale, lela, lela. No, no. Ini malu bojog-bojogan ada ini. Aduh, kojong lempang gitu. Pedalem. Pedalem bungutné. Oh. Nyai lempang. Oh, sewa, sewa. Wah, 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 ya, Kang. Gitu. Ya, Pak. Ya, ya. Nah, nah, dalam rangka Tanah Lot Festival sih gitu. Heeh. Ya, ya, ya. Jatuh, jatuh. Ya, ya, ya. Jambal, jambal. Ada, ya, ya. Jambu, jambu. Ada, ya, ya. Jantuk, jantuk. Ada. Jambret. Ah, ya, ya. Jan, jan. Jangan kita berpikir apa yang kita bisa dapatkan dari Tanah Lot Festival, namun apa yang bisa kita beri buat Tanah Lot yang tercinta. Oh, gitu. Malah dayane ternyata ale-ale dua. Ya, ya, jadi sing ngono. Nak suba peteng. Oh. Suba banget tanda-tanda uli panitia. Oh, gitu. No. Apang lanjut ke acara berikutnya. Oh, karena masih banyak acara. Kan begitu. Iraga ngelungsur pamit. Oh, kanggoang malah mending hibur. Tapi nggak boleh kemana-mana. Stay cool di tempat. Sebentar ada acara yang lebih menarik lagi. Benar. Ayo, ida dane sareng sami, wantah kadi asapunika titiang angganing Polres Dwi Mekar prasida menghibur. Yening wenten kaiwangan ten lali, titiang sareng sami nunas geng rena pangampura. Sineb antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Suksema.